Nukpɔlawo, míedo taflatse gã ŋutɔ be míetsi megbe eye wòzu be míexɔ dzeɖoɖo tɔxɛ tso Dr. Papa Kwesi Nduom gbɔ le anɔpabosiwo dɔwɔna dzia ye na be míetsɔ eʋenyadzɔdzɔ ɖo ɖe ŋgɔgbe ʋee gake migatsi dzi o labe egbe ƒe wɔna ava dzi blibo miniti 30 katã míanɔ mia gbɔ le nyadzɔdzɔwo dzi. Azɔ AFAG ke nye habɔbɔ aɖe doe ɖe dukplɔla gbɔ be nenye be woma aɖe le gbetɔ ƒe nuzazãwo dzi oa, ekema woagbugbɔ tame abu le eŋuti eye womalɔ̃ be dukɔmetɔwo ne woa axɔ dada ɖe dzi yi ke PURC tɔ le dodom ɖa be woada ɖe nuzazãwo ƒe fetuwo dzi abe tsinono kple dziɖegbekaɖi ƒe zazã ŋuti woada ɖe woƒe eganyawo dzi oa, wobe dukɔmetɔwo megalɔ̃ ɖe edzi kura o elabe nye nu yi ke ana be agbenɔnɔ asesẽ le dukɔ me godoo. Le Aƒetɔ Davis Opoku, ame yi ke nye AFAG habɔbɔnunɔla ƒe nyanua, egblɔ be dukɔ ƒe ganyawo sesẽm ɖe edzi ko wògale eye nenye be woada ɖe dukɔ ƒe nuhiahiãwo abe tsinono kple akaɖiwo ƒe fe dzia, anye nu yi ke anye agba blibo ate ɖe dukɔmetɔwo dzi. Eya ta edoe ɖe dziɖuɖu gbɔ be wòate ŋu axe eŋuti fewo blibo ale be dukɔmeviwoa agba naɖe le wo dzi. Eɖe eme be dziɖuɖudɔwɔƒe geɖe yiwo keŋ ɖu fe le tsinono dɔwɔƒewo kpakple dziɖegbekaɖi ŋuti dɔwɔƒewo ŋua, woakpɔ gbɔ be yewoxe wo katã. Le dzeɖoɖo me kple ATV-a, PURC le dzeɖoɖo aɖe me kple ATV nyadzɔdzɔdɔwɔƒea, egblɔ be PURC tɔwo le edzi yim be yewoada ɖe gbetɔ ƒe nuhiahiã yawo dzi gake taɖodzinua nye be woate ŋu akpɔ gbɔ be tsinono kple akaɖi ƒe nyawoa woa anyo ɖe edzi eye eya tae wòhiã be dziɖuɖu naxe eŋuti fewo eye dukɔmevi ɖe sia ɖe yi ke hã ɖu fe le dɔwɔƒe yawo ŋutia, woawo hã woakpɔ gbɔ be yewoxe yewo ŋuti fewo. Davis Opoku yi dzi hedoe ɖe dukɔmetɔwo gbɔ be womegalɔ̃ kura o nenye be woada ɖe míaƒe nuhiahiã yawo dzia, dukɔmetɔwo megalɔ̃ ɖe edzi o. Aƒenɔ Dzifa Abla Gomasi yi ke nye dɔdzikpɔla yiwo lé ŋku ɖe míaƒe modzakatsaɖinyawo, dekɔnuwo kpakple susumeɖaŋu wɔnawo ŋuti ƒe megbe dea doe ɖe film actors yi ke nye fefewɔlawo kpakple producers kple ame sia ame yi ke dea aɖaŋu le fefewɔwɔ ŋutia gbɔ be woadze agbagba be míaƒe dekɔnu yi ke nye Ghana ƒe dekɔnu kple nuɖoanyiwoa wodze le yewoƒe asinudɔwo me. Dudɔwɔla yi ke nye megbedea na dɔdzikpɔla le modzakatsaɖinyawo, dekɔnuwo kple susumeɖaŋuwɔwɔ ƒe dɔwɔnyawo dzi Dzifa Abla Gomasi doe ɖe fefewɔlawo, fefeŋuti dɔwɔlawo kple aɖaŋudelawo katã gbɔ be woadze agbagba eye woakpɔ gbɔ be le yewoƒe dɔwɔnawo mea, Ghana ƒe dekɔnu adodoetɔwo kekeakea edze le yewoƒe fefewo kple nu bubuwo siaa me. Egblɔ be eyae afia nu dukɔmetɔwo ku ɖe míaƒe dzɔtsoƒe kple nu yi ke míawɔ be míate ŋu akpɔ ŋgɔyiyi le mí abe ameyibɔviwo ƒe dekɔnu nu ene. Abla Dzifa Gomasi ɖe nya ya gblɔ le ŋkeke ɖeka tutuɖo takpekpe aɖe me le Egẽ ale be wògblɔ be dekɔnu kple aɖaŋu yi ke Mawu tsɔ na ameyibɔ dukɔwoa, enye nu yi ke ate ŋu ado míaƒe tutuɖonyawo ɖe dzi geɖe ŋutɔ eye wòate ŋu ana be míate ŋu atsia ka kple Europa dukɔwo kpakple ECOWAS dukɔwo abe dɔwɔlawo ene. Egblɔ be ne kadodo nyui le EU kple ECOWAS domea, ekema míaƒe ganyawo hã ate ŋu akpɔ ŋuɖɔɖo blibo. Eɖo dze kple ATV nyadzɔdzɔdɔwɔƒea ale be wòƒo nu gblɔ be dekɔnuwo ɖeɖe ɖe go to míaƒe fefewo kple hadzidziwo mea, ele vevie be egatɔwo yiwo ke nye asitsalawo kple dɔmegã bubuwoa, woatrɔ ɖe wo gbɔ aƒo woƒe gawo ɖe eme. Ke womasusui be ega didi vivivo to nugbegblẽwo ɖeɖe fia mea, eyae nye enya aɖeke o. Kafla ewɔ nam abe ame geɖe menya bena ne wobe dekɔnua ele nuɖuɖu me. Dekɔnue nye nuɖuɖu be ne tso ƒlawua wofia ewɔ kple ɖuɖu kple fetri alo kple abɔbi. Wofia akpalu, wofia kinka, wofia agbadza. Woawu dodo me ye katã dekɔnu ko nye. Míekpɔm bena ele vevie bena míadze agbagba. Ne nu yiwo katã ne nye dekɔnu yi ne míate zã ne edɔwɔwɔ gome akɔ dzra míabe dukɔ ne mía ŋutɔwo hafi agadzrae ne edu bubu me tɔwoa, ele ehiã ne be míawɔ takpekpe ya adzobo nya yɔ kpɔ aku wo me kpɔ bena leke míawɔ ye dukɔ bliboa nase egɔme bena anyo bena mí katã míatsa ŋui nenye míabe dekɔnu míagagli ɖe anyi anɔ ame bubuwo tɔ wɔm o. Ye be takpekpe wɔm mi le ta mí katã míabe wɔ ne nɔ wɔze me. Mía katã míkpe ɖe míabe dukɔ ŋuti ne wòate ŋu atso atsitre anye kpɔɖeŋu ne edu bubu me tɔwo. Mígakɔe ko bena ame ɖe tɔ godoo koe nyakpɔ wu o. Menye ye nye ŋkuʋuʋu. Ŋkuʋuʋue nye bena nakpɔe dzesi bena yebe dekɔnu nye ya ada ɖe dzi. Le Dzifa Gomasi ƒe nyanua ebe ele be ame sia ame natrɔ eƒe susu be le ameyibɔ ƒe dekɔnu nua hadzidzi kple ɣeɖuɖu koe elabe dekɔnu ewu hadzidzi kple ɣeɖuɖu ko nu bubuwo fũu hã ekpe ɖe eŋuti. Ke eƒe dzideƒonya na Ghana dukɔmetɔwoe nye be míaɖɔli míaƒe susu eye míanyae be nuɖoanyiwo kple dekɔnu vovovowoa wole tokɔ ɖe sia ɖe si eye wole dzidzimewo katã si ta ele be ame sia ame naɖɔ ŋu ɖo ale be dzidzime yeyewo hã woma abu o woanya afi yi ke tututu wotso. Ebe megasusui be míaƒe ɣeɖuɖu kple hadzidziwo kple míaƒe awudodo koe nye dekɔnua o. Ɖevime fefewo abe pilolohawo katã wonye dekɔnua ƒe akpa ɖe ta megaŋlɔe be wònafia viwòwo. Azɔ ne míeyi ɖe edzia, habɔbɔ aɖe yi ke le eɖokui yɔm be Gadangbe Concerned Youth Pressure Group yiwo ke ƒe ŋgɔnɔla nye Nii Ayafio Tete gbãtɔa wotsɔ nunana tɔxɛ aɖe na Professor Nabila yi ke nye dukɔme godoo ƒe fiahawo ƒe zimenɔla le National House of Chiefs kpakple dɔmegã na Amin Scientific Herbal Hospital. Dr. Amin Bonsu be ame eve yawo nye nuteƒewɔlawo eye eyime ke wole Gadangbe nyigba dzia wo metsɔe be yewo metso gɛ o ta womewɔ wotɔ yi ke dzea na gɛdua o. Wowɔ nu le ɖoƒe vovovowo be yewoatsɔ ado gɛdua ƒe ta ɖe dzi. Ya nye be Amin Bonsu ɖo dɔyɔƒe ɖe gɛ nyigba dzi eye Dr. Nabila hã eto mɔ vovovowo nu be ŋutifafa blibo nava gɛ nyigba dzi. Le nunana ya wɔwɔ mea, ATV nyadzɔdzɔdɔwɔlawo eƒo nu kple habɔbɔ ŋgɔnɔla yi ke nye Gadangbe Concerned Youth Pressure Group ŋgɔnɔla Nii Ayafio Tete gbãtɔ elabe eyae nye susu yi ke da megbe na nunana wɔna yawo. Egblɔ be ŋutsu eve yawo yiwo ke yewo de dzesia, yewo de dzesie be woƒe nuteƒewɔwɔ kple ɖokuitsɔtsɔsavɔ le gɛ nyigba dzi alo Gadangbe nyigba dzia enye nu yi ke etɔgbi mebɔ o. Professor Nabila ye nye dukɔme fiahawo katã nunɔla yi ke nye National House of Chiefs tɔwo ƒe president ale be ekpɔ gbɔ be ŋutifafa blibo eva Gadangbe nyigba dzi eye wòkpɔ gbɔ hã be wotsɔ bubuteƒe yi ke dze na Gadangbetɔwo ƒe dekɔnuwo kple woƒe nuɖoanyiwo. Eya ta eyi ke wotsɔ nunana nɛa, woda ŋkɔ ɖe edzi alo ƒo ŋkɔ ɖo nɛ be tse kpakpa yi ke gɔme nye be fofo nyuie. Dɔdzikpɔla gã na Amin Herbal Hospital, Dr. Amin Bonsu hã wo eƒo si abɔta nɛ hedo dɔnɔ nɛ da ŋkɔ ɖe edzi be ekpɔ gbɔ be egbe tike wɔwɔ yi ke nye Herbal Hospital a wo dometɔ adodoetɔ ɖeka le Gadangbe nyigba dzi. Dr. Amin Bonsu le eƒe nuƒomea doe ɖe sɔhɛwo gbɔ be woagbe nu le gbɔdɔnyawo ŋuti yakatsyɔ kple ale be woagbe nu le egbe vɔ̃ɖi hã nono egbɔ. Edo ŋugbe na kpekpeamenɔlawo be madidi o yeagaʋu Herbal Hospital yeye aɖe nu le Gadangbe nyigba dzi. National House of Chiefs ƒe nunɔla yi ke xɔ nunana Professor Nabila da akpe na Gadangbe Concerned Youth Pressure Group habɔbɔ ya ɖe woƒe afɔɖeɖe yi ke wole ɖeɖem hele nunana nam dukɔmevi wɔnuteƒewo woa eta. Kaneshi Manche ni Nikoe Ashali hã doe ɖe Professor Nabila be wòa awɔ eƒe ŋusẽdɔ akpɔ gbɔ be wode dzesi tɔxɛ aɖe. Efia yiwo ke dze hele woƒe efiazikpuiwo dzi alo le woƒe nutometɔwo nu ɖe se nua, woado dzesi tɔxɛwo ale be vovototo nanɔ woawo kple ame tutɔwo dome. Azɔ míayi ɖe wɔnawo dzi etsɔ yi va yia alo kɔsiɖa yi va yi me megblɔ na mi be dzedze go na mi e Mawu ve nu be wòɖe eha ɖeka aɖe le English gbe gblɔ be eɖe single aɖe ɖe go yi ke ƒe enyatie nye dziku. Egbe ele mía gbɔ aƒo nu na mi tso nu yi ke eha ma enye, nu yi ke wòdi be wòawɔ le amegbetɔ ɖe sia ɖe yi ke asea ƒe agbe me. Eta dzedze eva mía gbɔ le ŋdi ya dzedze go na mi du ne kpɔe. Sweden. Be eƒe dictionary. Mebena ɖe, mezu agbalẽ woda ɖe EP kpo dzi. Ne mi se gɔmɔ ke mi bla, mi to kpo dzi. Mebla li dzi kple tsigui. Eto se ŋu ma vo. Du ne kpɔe. Sizzla dze bɔ nɔ fiafia ɖe nya ma gɔme nu gake vava ge ne si ge gbɔna gɔme ɖe ge nu. Akpe. Ke mabia be nu kae nye dziku? Oh, magblɔ ko be dzikua enye nu yi ke gbɔgbɔ wònye. Ale be ne dziku ge ɖe wo mea, agblẽ nu geɖe. Ee, ta dzikua gbɔgbɔ vɔ̃ɖi aɖe wònye Satana kɔ de na mía me be wòagblẽ nu le mía ŋu. Ke ya ta ko eɖoe be yeadzi ha tso dziku ŋuti. Ee, elabe dzikua mekpɔ be egblẽna nu geɖe. Magblɔ ko be dzikua egblẽna srɔ̃ƒe, egbãna ƒe. Dziku dena edzre ƒome me ye wògblẽa nu geɖe le míaƒe dukɔ me. Magblɔ ko be le míaƒe nutowo mea, dziku nana be ame aɖewo kura womegada nu me ne wo nɔnɔewo o. Ne èlé ŋku ɖe eʋe dukɔ mea, akpɔ be tutuɖo ɖeke mele edzi yi o. Afi ɖewo ya la, ele dzedze kɔtɛ be mama le fiahawo kple dumemetsitsiwo dome. Ema katã ɖe míagblɔ be etso dziku gbɔa? Nyateƒee, elabe ne dziku ƒe gbɔgbɔ ma meli oa, ame aɖeke mate ŋu ava nɔ edzre wɔm ɖe anyigba ta. Ame aɖewo na be o efiazikpuia ye toe yexɔ ge. Evɔ nu yi ke ne eme tɔ ye woxɔna. Ta mekpɔ be dziku ƒe gbɔgbɔ ma gbɔgbɔ sẽŋu aɖe wònye ke be ne ge ɖe mia domea, agblẽ nu ɖe sia ɖe le ŋuwò. Ke ne ege ɖe míaƒe aƒekɔwo me, egblɔ do ŋgɔ be egblẽna le atsu kple asiwo ŋuti. Ya. Ke ne eviwo le srɔ̃ɖeɖe ma me ye ko nyɔnua kpɔ dziku ɖe ŋutsua ŋu, nu kae susu be dziku ate ŋu agblẽ le ɖeviwo ŋu? Le ɖevi ma kea mamanye gblɔnɛ nam be ne mi le aƒe me yi ke nye mi nye srɔ̃tɔ, miganɔ dziku dom ɖe mia nɔnɔewo ŋu, alé fu mia nɔnɔewo. Ame hã na be yi egbea nu vi sue aɖe dzɔ kɔ ke esrɔ̃ megaŋu ƒo ge na o. Alo esrɔ̃ ŋutsua megaŋu ƒo ge na esrɔ̃ nyɔnu o, esrɔ̃ nyɔnua megaŋu ƒo ge nɛ o. Wonɔ ƒe me ŋu kekeake evɔ aba ɖeka dzi mlɔm mi le. Nu mawo katã ehena dɔléle vɛ ale be ɖevia kura hã megakpɔ dzidzɔ le agbe me o. Ta mekpɔ be dzikudodoa menye enu nyui aɖeke wònye o. Gbɔgbɔ vɔ̃ɖi aɖe wònye yi ke Satana kɔ dena mía dome be wòagblẽ nu le mía ŋu. Ok. Ke fifia eha yi ke nèɖe ɖe goa, menya be mewɔ, meɖe agba ɖeka aɖeke ɖe go haɖeke o. Eha ya ke nèɖe ɖe go, eƒe tanyae nye dziku. Dziku. Nu kae de dzesi le ɖokuiwò ŋu le nuto yi me nèle kple amewo nuto bliboa katã me tae ɖe dziku ɖe go ɖo? Magblɔ ko be eha ya, magblɔ ko be enya wònye alo nyagbe wònye Mawu kɔ nam be makɔ de dzi ƒo ne amewo katã le míaƒe nutoa me eyi ke alé fu wo nɔnɔewo. Ame aɖewo kura wo ŋutɔwo dada yi ke dzi wo, womeƒoa nu na wo o. Meƒoa nu me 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 dawo ŋutɔ ŋutɔ dzi woa, meŋu ƒo ge nɛ o. Elé fui because ewɔ nane yi ke menyo o yi ke dawo gblɔ na wo be afɔ yi ke nèɖea menyo o ta wɔ le kɔ. Ebe eyae tsi ho ta ye menya mase go ko. Elé fu dawo. Ta mekpɔ be dzikua menye nu nyui wònye o ta dzikua egblẽna nu geɖe ta mègakpɔ dziku o. Ke ne mímekpɔ dziku o ɖe, Biblia se be míkpɔ dziku gake megana eɣe naɖo to ɖe míaƒe dziku dzi o. Eye magblɔ ko be Mawui ŋutɔ ke le dziaƒoa. Nenye Mawu aɖee wònye yi ke dona dziku, magblɔ ko be aɖabaƒoƒo ɖeka pɛ, Mawu nedo dziku, aɖabaƒoƒo ɖeka pɛ ko nakpɔ nu yi ke dzɔdzɔ ge ɖe ameƒomea katã dzi le xexea me katã ɖa. Akpɔ ge be nu geɖe adzɔ. Le that particular moment a, nu ɖe sia ɖe adzɔ yi ke be menyo. Ta Mawu ŋutɔ i ta megblɔna be ame yiwo ke li ko anɔ gbɔgblɔm be ye nɔvi neva ɖe kuku na ye ŋu ke kafi atsɔ yiƒe nu vɔ̃ kea. Neɖo ŋku dzi be Mawu ye le dziƒoa, ne nye ɖo dziku kpɔm ɖe míawo hã mía ŋu nenema, míate ŋu anɔ agbe o. Ekpɔe. Ta megblɔ be dzikua menye nu yi ke wònye be míakɔ ɖo mía kɔ dzi be mído dziku nu vi sue aɖe ko míado dziku, nu vi sue aɖe ko míado dzikua, egbãna aƒe. Dziku single ya ke nèɖe ɖe go ɖe, leke wòkɔ sesẽe alo leke wòkɔ bɔbɔe? Magblɔ ko be menɔ studio me ye ye metso menɔ La Paz ale be le fukpekpea me ŋu kekeake meva do ɖe te me ye medo go aƒetɔ yi woyɔna be Seshi. Ta ale be nye kpakpli gɔmedzedzea megblɔna be o studio ɖo ge ta ye ŋutɔ ye dzi be yeahave yebe yebe company nanɔ ye shi ta studio ɖo ge ta makpe ɖe ye ŋu ta míwɔe. Ta mínɔ studio me, mínɔ studio me ŋu kekeake va de asi ne ƒe enea, menye nu vi mee nye kpakpli mí to o. Ta ha ya ye nye ha gbãtɔ yi ke mí eɖe ɖe go ye nye ale be eha ya le nyateƒe mea, ye wòɖo amewo gbɔ woxɔe kple atu. Ee, edzɔ dzi nam. Mebena ɖe, afi si ke nèto de dzi afi ma ke nàto aɖi lo. Ta nèzɔ ɖe ŋgɔgbe lo, mebe nàɖo ŋku megbeawo dzi lo. Togbɔ be afɔklinuwo le mɔ dzi hã la, mègakpɔ dziku o, mègakpɔ dziku o. Mebe ɖe, hm, gbe aɖewo gbe nuwo nyona, ɣeaɖewoɣi hã nuwo gblẽna. Mawu ɖeka koe metrɔna o, tana le eƒe nyawo me ɖe asi lo. Yeye. Vɔ amegbetɔ nafe kple da na ame ma le asiwò la, ɖewo nye nuƒoƒo, elabe ame aɖewo ƒe dɔe nye nyatoto, wotrɔ gato me na nye ʋue nye gagodo, aɖu, konu, dɔmetɔ le vovo. Hum. Afi le be dzame tae na nye zɔzɔ, afi le be dzame tae na nye nuƒoƒo lo, afi le be dzame tae hum, na nye zɔzɔ lo. Du nekpee. See them. Yeah, meɖo gaŋkui ɖe adza me. Okay. Ehagbe ya eyi ke mekpɔ woƒe enyawo le Facebook dzi la, ebe yekɔ na efiawo kple míaƒe ame tsitsiwo be woaxɔe ne woabu tame tso ŋu. Nu ka ta wònye míaƒe fiawoe kɔ ɖo ɖa? Efiawoe kplɔ du. Ye ne ele du aɖe me yi ke kpɔkplɔ me mele kpɔkplɔ te o, ke fia be ewɔ ɖeko nèle gbaya me. Ee, ta fiawoe kplɔ du. Ta meko hɛ medui ne míaƒe fia efiawo katã le míaƒe eʋedukɔ me be ne woxɔe, ne woxɔe ɖe akɔdzi, ne wodo míaƒe ʋegbea ɖe ŋgɔgbe elabe ame ŋutɔ ame ƒe akplekɔ yona be akplekɔe ta ne wodo míaƒe ʋegbea ɖe dzi, ne wokpe ɖe mía ŋu, míawo ɖeviwo ko míenye gbɔna, woawoe nye tsitsiawo. Afi yi ke nye ame le fia ne mede eto kɔkɔtɔ dzi hã nye mewoƒe dzodome kpɔ go. Eye ta woawo koe ate ŋu akpe ɖe mía ŋu be woada mí ɖe mɔ dzɔdzɔetɔ dzi aɖo susu na mí be míwɔ le ne míawɔ le hafi ʋedukɔ nayi ŋgɔgbe. Ta hea me dom na wo katã be ne woxɔe ɖe akɔdzi, ne wodo míaƒe dukɔ ɖe ŋgɔgbe bena xexeame katã nakpɔe woade dzesie be ee, Miawoe nye dogbɔwo. Ame makumaku ƒe hlɔ̃ mi biana. Ee, megbɔna xɔgbezã ele edzi. Okay. Ee, ele edzi ale be nye ŋutɔ mekplɔ wò, me hadzirawo kplɔ ge míayi ɖe keta míava wɔ eshow gã aɖe le Aborigines Beach Resort. Ale be ee, ta Aborigine kpakple Sizzla One Entertainment a, mía katã yi ge ɖe afi ma. Woanɔ ge butubutu ŋutɔ. Menye nya vi o. Mekawoe le vava ge? Ee, ma, me Kanozi kplɔ ga yie ale be Kini Eyes Eme nɔ ge Apunga Continental um, Angelo One, Hadi G, wo katã mi afi ma nɔ ge kple ame geɖe mi kplɔ va kɔ yie. Ta afi ma nɔ ge. Mi ɣa ɖu ge le ƒua ta ŋutɔ nye afi ma nye ƒua ta afi ma mi ga he rɔ le. Eye mi agbadza ŋe ga he gaho dzi. Me ɖe ahe lo. Ahe va. Gaho dzi. Ok, ke emɔ kae le ŋgɔ na JJ Gonami? O, magblɔ ko be ehadzidzi ye nye ame ƒo ta ɖe me ho, ale be megbetɔtrɔ ɖeke megali o. Ta ŋgɔgbe koe nye azɔli, ale be mada akpe na amewo katã ko kpekpe ɖe ŋunye abe Sizzla ene. Eye Sizzla aƒetɔe, Mawu neyrae, Mawu neyrae, ale be wòado ŋusẽe be dɔ ya miate ŋu awɔe abe Seshi ene. Nye kpakple mi le Seshi mi li fia ƒe nɛ, nuyiwo katã wòwɔ nam ma, Me, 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 nyemate ŋu agblɔe o. Esugbɔ. Ale be ame yiwo, ame alewo eye mídi le eʋedukɔ me be woanɔ mía nu dzi dem ƒo na mía nu kpekpem ɖe mía ŋu kple susu be dɔe wɔm míele awɔ yi ŋgɔgbe. Ta ɖeko medo ɖe eʋedukɔ gbɔ be ɖe ne ame aɖe alɔme le esi ɖe, nekpe ɖe mía ŋu bene míawo hã míayi ɖe ŋgɔgbe, bene míawo hã míado woƒe ta ɖe dzi. Elabe nyuiwɔla ƒe ta metsia ba me o. Eye ta dze be míado woƒe ta ɖe dzi ta woawo nekpe ɖe mía ŋu ale be ʋedukɔ míado ʋedukɔ ɖe ŋgɔgbe ne xexeame katã nakpee, nakpe de dzesi because elabe nunyoname le mía si, nu nyuiwo katã le mía si. Ne èse nye hawo katã, akpɔ ge be ee, enyee nye agbalẽ, enyee nye aŋlɔ, enyee, enyee nye naketsi ya ko wokɔ de nekplea me wòɖe nu ne dukɔ. Ee, enyee ma, nye ŋutsuvi atɔ. Ake. Akpe kakaka, mabia be, ke fifia eyi ke wɔnawo le edzi yi ge le Hogbezã ɖe. Ee. Madi be mabia be, abe ɖeviwo enea, míebua tame geɖe be míawɔ nuwo ne wòanyo. Gakea, ame tsitsia ɖewo kplɔ, wokpɔnɛ ko agblɔ be o, ame, wò tsɛ ɖe gbe ne gbe va. Mado aŋlɔ gbe, ɖevi ya ɖe gaka me wòva. Gaka me wòva. Gaka me wòva, evɔ wonya be míli xoxoxo. Vɔ edze be míde bubu míaƒe ame tsitsiwo tsɛ ŋu. Nenemae. Ta ele míawɔe hafi ame tsitsiwo woade bubu mía ŋu elabe mía tsɛ míle bubu dem wo ŋu. Womagblɔ be yewo ɖeɖe ƒe susu ko ya míaxɔ de eme o. Eyi ta zi geɖe ma megblɔnɛ nu ɖesiaɖe ke míawɔ, medonɛ ɖe ame tsitsiwo gbɔ be woana mí aɖaŋu, woada aɖaŋu ɖe aɖaŋu dzi na mí elabe míwo míaƒe aɖaŋu ya mede wo tɔ gbɔ o. Míwo katã mewoto hafi le afi ma esugbɔ ta no na mí susu, no na mí, no na mí, no da mí ɖe emɔ dzɔdzɔetɔ dzi, no fia mí be e vinye heyi afii navae wo ŋui, e meda ge ɖe afii godzi na wo ŋui nam. Ko yi yi koe elabe alɔ ɖekɛ meda kpo ɖi nam. Ee. Zi geɖe mígblɔna be eŋeawo melɔ̃na be ne míkpe ɖe mía nɔnɔewo ŋu o. Evɔ menya be ame ɖekaɖeka ɖewo lia wokpena ɖe wo viwo ŋu. Me am me me mean be eŋe dukɔ me ame ɖewo lia wokpena ɖe amewo ŋu. Gakea ne wokpe ɖe amewo ŋu hã nenema, míawo hã míyina va doa ŋukpe mo na ame yiwo ke kpe ɖe mía ŋu. Ta akpa kple via, amewo mekpena ɖe amewo ŋu o, amewo hã kpena ɖe mía ame yiwo ke wokpe ɖe mia ŋu hã míle ŋukpe dem mo na kpekpeɖeŋunalawo. Leke míawɔ agblɔ be mía age ɖe e ɖoƒe ɖeka sɔsɔ mí na sɔe nava ɖoƒe eve ya o? Zi geɖe me megblɔnɛ be eyi ke menɔ ɖevi mea, e hadzidzi ƒe nunyoname ye koe le menye. Ta ne danye gblɔ nam be wɔ medzi be nàyi nànye kpovitɔ alo medzi be nànye gbadagba, megblɔnɛ nɛ be danye gbodziɖi ehadzidzi ƒe nunyae ma nunyonamee Mawu kɔ nam. Ta eva e eva wɔe ale be nye kpakple danye ƒe e e kadodoɔ eva e eme de. Gake megblɔ nɛ nu ɖeka ko megblɔna na ɖokuinye be menana ge enu nakpe futɔ alo mado danye ƒe ta ɖe dzi. Nye nye me nye nyemenana ge yibe ta nayi bame o ta medo ge ɖe dzi. Ta nu ɖeka ko medzi be magblɔ na e dukɔ koe nye be ne ekpɔ be viwò nunyoname aɖe le esia, ɖe mɔ nɛ newɔe. Ale be woawo tɔwò koe nye be nàxlɔ̃ nui. Ye zi geɖe ma megblɔ nɛ be ne èdzi vi ye viwò tsia, edze be nàkɔe ko abe ye nɔvi ene. Meganye be nànɔ gbe ɖem ɖe edzi be wòalé nam, wòalé. Ne èwɔ nenema, ke dziku vava ge yi ke ahe wo kpakple viwò ƒe kadodo ma a eme ahe. Ta megblɔ nɛ be ne èdzi vi, ne èkpɔ be ye via ƒo ƒe wuienyi ƒe blave kɔ, dze susu ɖoɖo nɛ, vinye. Nui ye meɖo ƒe ya, nui ye mewɔe nyi. Ale be ale, nuka tututue nèbe yeawɔ fia? Makpe ɖe ŋuwò. Ma, e, viwò nagblɔ be, Ok, a, aboe mebe maƒo, bɔlƒolae menye, alo hadzilae mebe manye, alo nue mebe manye ko. Nakpɔ nui ye hiã eƒe ŋuvanyenye. Gake ame geɖe, dzila geɖe zinɛ ɖe wo viwo dzi be, e, ok, woa mekpɔ be ale me yi suku ne nàva zu teacher. Yi suku ne nàva zu bank manager. Gake godogodo sukua dede hiã. Sukua dede hiã. Sukua dede hiã pɛpɛpɛ gake woawo ƒe edɔ yi ke wodzina be míava wɔ le tsitsime ɖewomahi menye xemae míwo le míaƒe dzidzime be míawɔ. Ta togbɔ be mí gbɔna dɔ ma hã wɔ ge gakea mí wɔ ge kple dzidzɔkpɔkpɔ. Gbeshiagbea míanɔ dziku kpɔm hafi anɔ dɔ wɔm. Dzidzɔkpɔkpɔ kple dziku. Meɖe ku nam dzidzɔkpɔkpɔ ne míakɔ kpã. Hm, mebe ɖe, hm, agba le baɖebaɖe gake ele vivim lo. Ta nu si ke nèdi be yeawɔ la nawɔe fifia loo. Nàlé be na ɖokuiwò, nàɖu nu nyuiwo. Mebe nàɖu nu nyuiawo hafi wò ŋkekea nade loo. Dzidzɔkpɔkpɔ, hm, mebe dzidzɔkpɔkpɔ. Nyamedzi dzidzɔkpɔkpɔ le agbe me. Mebe dzidzɔkpɔkpɔ. Ta ne nyɔnuvi aɖe di be yeava nye agbe me nam dzidzɔkpɔkpɔ. Nɔ nam dzidzɔkpɔkpɔ. Nasi loo. Nye nasi lo. Du ne kpe. see them. Ee, meɖo gaŋkui ɖe adzame. JJ Gonami. Akpe kekeŋ, akpe. Akpe be meyɔ wa eva. Eye meda akpe ne ATV kple wo ŋutɔ abe ee, migaxɔm ɖe mia gbɔ egbea edzo dzi nam eye wòdzo dzi na ʋe dukɔ katã ta. Mawu neyra mi ale be edɔwo katã wɔm nèlea, Mawu nayra ɖe edzi nu be wòade ŋgɔgbe xexeame katã nekpɔ wò. Du nekpɔ wò. Amen. Nukpɔlawo míatsɔ egbe ƒe nyadzɔdzɔwo atsɔ ase ɖe afii. JJ Gonami ye nye ma miekpɔ. Ebe mègakpɔ dziku o. Biblia hã gblɔe be mègana ɣe naɖo to ɖe wò dziku dzi o, elabe agblẽ nu geɖe. Ne mèdi be yeƒe aƒekɔ nama o, ne èdi be ye viwo natsi le ŋutifafa mea, ke ma mègakpɔ dziku o, elabe agbea azɔli koe míazɔe, míazɔe ayi ŋgɔ hafi anɔ agbe wòa manɔ agbe baɖa o. Ŋkɔnye nye Ŋutifafa ƒe yi adze míado go le kɔsiɖa yi ke gbɔna me.